Bismillah walhamdulillah, salatu wassalaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Marilah segenap lapisan pujoe saban sari geutanyoe puwoe keupada Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana bak uroe nyang berbahagia nyoe deungon kehendak dan iradah-Nya daripada Allah, teungku-teungku serombongan ka troh langkah bak teumpat kamoe dalam acara walimah atau peresmian aneuk geutanyoe. Kemudian, di likot daripadanya rahmat dan sejahtera sabe-sabe geutanyoe meulakée bak Allah. Mudah-mudahan beugeupeutôh keupada junjungan geutanyoe, yaitu Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga rahmat dan sejahtera kepada asoe rumoh Nabi dan sahabatnya Nabi ban bandum, nyang ka geuba geutanyoe umat dari peradaban jahiliyah kepada peradaban Islamiyah. Salam sejahtera dan doa restu hana tuwoe cit kepada para ulama, tabi'it tabi'in, tabi'ut tabi'in ila yaumiddin. Di likot daripada nyan, kata-kata takzim ulôn tuan nyang paleng rayeuk kepada Teungku Imum Gampông Meulasah Meurak, Bukit Meurak. Begitu juga kepada Bapak Geuchik dan perangkatnya, teristimewa kepada seluruh rombongan nyang ka berhadir bak uroe nyang berbahagia nyoe. Alhamdulillah, Teungku, uroe nyoe Teungku serombongan ka troh neulangkah bak teumpat kamoe dalam rangka neuintat sidroe linto, nyang linto nyan bak gampông Teungku, dan dara barô nyan disinoe bak teumpat kamoe. Alhamdulillah, Teungku. Dara barô nyang na bak kamoe disinoe, kamoe akui sendiri, teuntée saja le that-that keukurangan. Nyoe oleh kamoe meugadée bak Teungku, di mana saja keukurangan, pat mantong keusalahan. Nyoe oleh kamoe meuharab deungon jaroe siploh ateueh ulée keupada Teungku, jika memang droeneuh nyan singoh meuneutap di gampông Teungku, Teungku peurunoe aneuk kamoe nyan sebagaimana adat istiadat nyang berlaku di sideh. Kemudian, dara barô daripada kamoe meuakui cit, teuntée saja segi sopan santun nyoe pih sangat-sangat kureueng, maka oleh karenanya kamoe selaku ureuëng tuha disinoe meugadée bak Teungku, Teungku peurunoe, Teungku pat-pat mantong nyang na salah, nyoe Teungku peurunoe di sideh. Maklum Teungku, keueung-keueung campli awé teuntée han sabe ngon campli Cina. Carông-carông Teungku kamoe ureuëng binéh panté teuntée han sabe ngon Teungku nyang na di kota. Maka oleh karena nyan Teungku, kamoe sangat-sangat meugadée keupada Teungku, di mana saja keukurangan aneuk daripada kamoe, nyoe Teungku peurunoe di sideh. Alhamdulillah Teungku, meugah Teungku di Sigli na geupula bawang, di Simpang pih na geupula campli. Jinoe aneuk miet nyoe ka na saboh ikatan, tameulakée bak Tuhan Teungku beulagée Tuan Fatimah ngon Saidina Ali. Amin ya rabbal alamin. Kemudian di likot daripada nyan Teungku, na Teungku Bapak ala kadar bungong jaroe sebagaimana adat geutanyoe gampông. Peue teulasôn tubée nyang maupun nyang ka Teungku ba. Meuseukat Teungku boh di dalam peurakan, meunan cit di dalam peurakan na saparila. Asoe kamoe cok Teungku, kulét kamoe pulang. Nyang bék mayang-mayang Teungku nyan keu dalam raga nyan hana kamoe pulang sapeue Teungku. Adak pih Teungku neulakée pulang, i kamoe pih dak beurangkaki beurangkaban meumita cara Teungku nyang raga nyan hana meupulang, asoe-asoe kamoe cok tiga cok. Kemudian Teungku sigohlom Teungku balek, Teungku gisa keudeh u teumpat. Teungku meukhanduri ala kadar, upaya nyang mudah. Di sinoe, nyoe pih di segi makanan, di mana saja keukurangan Teungku nyoe oleh kamoe rayeuk that-that meulakée meu'ah. Phét meuhong keueung masin nyoe kamoe lakée meu'ah beurayeuk that-that bak Teungku. Jika meuhong memang nyan Teungku pasti na rôh boh jring, meunyoe pih masin teuntée ka leupah sira. Meunyoe keueung pasti leupah bak geuboh capi, tapi meunyoe rôh basi mungkin na meujampu deungon dabeuh baroesa, tapi kon sengaja cit Teungku. Nyan karena oleh kamoe nyoe jauh-jauh hari Teungku ka meuseudia tanyoe buet minggu ramé-ramé. Maka oleh Teungku, Teungku meukhanduri dilée sinoe, untuk barô na idin bak kamoe untuk kamoe, Teungku gisa. Meugah Dilée gampông Lalang jinoe Pinang Paris. Adat baroe jih Teungku geutanyoe idang, ma meunyoe jinoe Teungku ka kamoe pakai alat Perancis. Nyan hana lé kamoe idang. Nyan makanya Teungku Meukhanduri dilée. Enteuk beuh lheueh Teungku Meukhanduri, nyoe barô na idin bak kamoe Teungku untuk neugisa keudeh u gampông. Geuritan apui ulée jibeusoe jijak ngon jiwoe ateueh ren baja. Teungku jak seulamat. Beujeuet juga seulamat bak watée neuwoe. Doa bak kamoe Teungku beujiôh daripada mara bahaya. Amin ya rabbal alamin. Selaku haba sipatah daripada kamoe di sinoe selaku sambutan. Alhamdulillah. Nyoe dara barô seupunoh jih kamoe seurah bak Teungku. Keumudian linto ka dong ka intat keunoe, dara barô pih kamoe seurah keu Teungku. Alhamdulillah Teungku, tameulakée uroe nyoe beujeuet keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.